Pamirsa, Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, Profesor IGN Sudiana maosang, upacara peneduh jagat sane pacang kamargiang ring tanggal 22 warsa 2020 puniki nganutin sakadi sane mungguh ring lontar Roga Senggara Bumi. Ring Desa Dangin Puri, Denpasar, Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, Profesor IGN Sudiana maosang, upacara peneduh jagat puniki wantah kamargiang rikalaning jagate puniki ngarepin sasah merana sakadi pandemi virus corona, pinyungkan, gering agung miwah sane tiosan. Upacara inucap nenten wantah kamargiang ring besakih kemanten, nanging taler ring mrajan jero wiadin paumahan krama. Asapunika taler upacara ring Kahyangan Tiga kalaksanayang olih para prajuru adat suang-suang. Tokoh saking Kabupaten Karangasem puniki taler nlatarang upacara inucap kamargiang antuk sinarengan sasampun upacara ring Pura Besakih puput kamargiang, raris ring rahina punika taler kalanturang antuk edan upacara ring Kahyangan Tiga, pamuputnyane mamargi ring mrajan jero wiadin paumahan suang-suang krama. Sajeroning pamargin upacara peneduh jagat ring Besakih, kamargiang nepet galah 9 semeng, raris upacara ring desa adat kamargiang ring galah tengai ngantos sande. Sudiana ngawewehin upakara sane kalaksanayang ring jero wiadin paumahan krama suang-suang, ngawigunayang srana pejati miwah segehan petak sia tanding katurang majeng para buta miwah kala. Srana pejati taler kaaturang ring Kahyangan Tiga, nanging antuk upacara sane agengan. Malarapan pamargin upacara puniki, dane ngarsiang sida ngwantu antuk nyomia sakancan merana utamannyane virus corona. Tiosan punika krama Bali taler kaaptiang, mangda nenten osah saha sida negdegang manah rikalaning ngarepin pandemi virus corona. Pahan sane utama inggih punika samian krama mangda nincapang rasa pasikian, mangda sida nincapang imunitas tubuh. Kahyangan Tiga itu juga ada upacara mengaturkan pejati dan lebih besar. Nah, kita harapkan dengan upacara peneduh jagat ini, masyarakat Bali khususnya bisa lebih tenang dalam menghadapi virus seperti ini, situasi masyarakat seperti ini. Oleh karena itu, doa ini sangat penting untuk bagaimana memperkuat keyakinan dan bisa menaikkan imunitas tubuh dengan keyakinan itu, sehingga virus corona yang sangat dikhawatirkan ini bisa diantisipasi dan tubuh ini tidak bisa tertular. Itu yang paling penting. Apakah nggak ada nasi omongan lagi, Pak? Nasi omongan sudah, tidak boleh terus dikasih nasi omongan. Nanti bosan gitu kali ya. Itu di Besakih jam 9 sudah mulai. Untuk di desa adat jam berapa? Desa adat nanti mungkin kalau desa adat siang. Desa adat siang, kemudian di rumah tangga juga siang sampai sore. Ini berjenjang dengan doa serentak seluruh umat Hindu melalui upacara peneduh jagat ini, kekuatan doanya itu akan, sraddha baktinya itu akan jauh lebih meningkat dan lebih kuat dibandingkan dengan doa sendiri-sendiri. Oleh karena itu sangat penting untuk melaksanakan upacara serentak bersama-sama. Terima kasih. Sudiana taler maosang, paiketanipun sampun nyelehin becik pamidabdab sajeroning pamargin upacara peneduh jagat ring Pura Besakih. Indik sarana upakara taler sampun kasiagayang. Ring rahina Redite, rahinane dibi, samian pamidabdab katureksain malih. Genah pamargin upacara ring Bencingah Agung Pura Besakih miwah ring Pura Penataran Pura Besakih. Putu Wira, Denpos nguningayang.